Ov, yiem oc, bieqc biauv oc. Yiem duqv laah? Duqv, mbuo bieqc biauv. Ov, gaengh mv guon nyei. Guaih zueiz ndau. Yie zueiz njiec naaiv. Ov, yie mv jangx, yie gorngv naaic meih zueiz mv baac dorngx. Ov, yie mv jangx mbe. Duqv zueiz oc. Mv dangh zoux deix naaiv fai? Mv maaih naaiv zoux nziaauc mbe. Yie ndau njoux ndorqc aqv. Mv dangh zoux yaac naaiv. Yie gorngv maaih gong meih duqv kungx nyei. Maaih haaix nyungc gong mv nangc kungx mbuo. Yie mbuox meih. Naaiv gong. Ov, mv naaic mbuo kungx mbuo. Haiz mv lungh. Mbuo zuqc dorh naaiv nyei fai sai? Maaih mbuox nyei. Mbuox. Ov, naaiv maaih norm nyei dorngx miev duqv mv duqv hnangv. Gorngv dorh daaih yie mangc gaax. Mv biaux naaic. Ov, duqv, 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 mbuo longc nor duqv nyei. Bieqc gaengh ziouc buangh ga'naaiv kuaang zaux nyei nziex, mv duqv sung laac. Yie ga'nziex, meih yie ga'nyiec zuov yie laac. Naaiv yie naaiv zuov, yie ga'nziex yaac ga'beqv deix. Ga'beqv aqv, yie ga'nziex. Ga'beqv aqv, yie ga'nziex. Maaih mienh daaih mbuo yie. Mbuo naaiv sai. Beiv aqv. O, beiv aqv, beiv aqv, maaih beiv nor. Wuov camv nor jiex lauz nor mv sai. Maaih beiv aqv. Haaix maaih mienh biaux. Beiv aqv. Taaih aqv. Maanc maanc zaeqv camv nor nyei. Yie ga'nziex. Mbuo mbuo naaic gorngv mbuo zaux zinh nyei nor. Yie ga'nziex. Mbuo naaic zaux zinh nyei lorqc. Mienh ga'nziex. Mv ga'nziex zaih. Mbuo mangc gaax duqv jiex nor oc. Yie lorz mangc mingh daaih borngz saauv jiex nor ndongc maah. Mbuo gorngv mangc, yie mangc mienh. Mbuo gorngv saauv gaax, yie mangc mienh. Duqv mbuo naaiv nor nyei beiv. Mbuo gorngv saauv aqv. Saauv bun yie haiz jienv duqv naaiv. Yietc, i, Bung, nyei, biaa, juqv, nyic, hietc nor aqv. O, duqv aqv. Wuov gauh nyanc, baav zinh mingh aqv. Mv ganh jiem waaih. Mingh aqv. Guei haaix zeiz? Gan, gan, guei naaic, guei naaic, guei naaic. Daaih aqv. Maaih duqv mingh oc. Duqv daaih. Weic. Ih hnoi nziex duqv donx aqv. Maaih hmz mbui naaiv, mv nziex haaix dauh daaih, maaih nyei haaix, haaix nuqv nzauh aqv. Wuov ndau in aqv. Mv maaih deix limh lorqc. Yie buov in yie jangx dorh jiex. Wuov naaiv mv mbuoqc ga'naaiv zoux naaiv haaix zanc. O, maaih deix limh. Maaih orv nyei mbeqv. Maaih orv. Aengx jiex haaix naaiv zanc aqv. Orv, jiex jiex biauv. Maaih mbuo zingh aqv. Ninh haih ziqv zanc. Mbuo mingh nor dorngx maaih dorngx mbuo za'ziqv lorqc. Hnyouv nziex. Duqv camv nyei oc. Diqv dorn. Haiz naaiv mbiorngz yie naaiv gorngv lueic mv lorz nor se. Haiz, mbuo maaih ga'naaiv ziqv mbuo zoux. Hnoi mbuo gorngv ziqv yie za'nyanc donx gaux longx aqv. Mbuo mingh yie daaih yie ganh yie duqv nziex nyei. Yie taux haaix, yie baaux jienv nzung aqv. Yie mbae, waac mbuoqc naaiv duqv oc. Yie gorngv zien maiv zongx juqv uix jai sin nzauh. Duqv donx aqv. Jangx duqv nyei, bun mbuo zuqc mbienx naaic lorqc. Yie maiv gaengh zoux njiec mbaatv zaqc deix nyei. Jangx naaic ngaanv dauh nzuqc lorqc. Ngaanv dauh nzuqc sin zinh duqv liuz. Oix zuqc bun mbuo mv gaengh haih mingh, zoux duqv yaac zuqc mbienx dauh mbae. Yie mbae, aiv, zoux mv baac liuz muoz hnoi gorngv ga'nziex mbuo. Mv baac guatc longx aqv. Meih gorngv haaix zanc zoux aengx heuc yie nor. Meih lorz duqv nyei haaix zanc zoux aengx heuc yie. Meih deix gaengh mbuo mv gaengh duqv orv nyanc mv ndaaiv, ninh ziouc daaih nyanc mbuo. Meih za'limh ni. Yie naaiv ndoqv ga'naaiv ngaatc mienh. Ndortv ndiev ndoh. Yie mv aqv naaic se yie daaih buonv ziex, zungv duqv la'wei daaih taux wei oc. Yie maiv mingh bieqc jauv fai oc. Yiem naaiv ndoqc hlen maiv maaih daaih naaiv se. Nzauh lungh biangh ndau heuc meih hiuv oc. Buov ga'ndiev wuov ni. Hlekv duqv liemh buov duqv zuqc buoz nyei. Jangx jai oc. Nongh gorngv mienh an meih baav waaic wuov. Mbuo mangc gaax mienh buov. Dapv jienv naaic, daaih lorz mv buatc buov in. Mbuo mbuox faix mbuo ga'sie kouv ndorngx, zoux nyungc mbuo zoux gaanv deix. Gaanv aengx juangc naaiv naaic. Gaengh mbuo mienh mv gaengh duqv nyanc, ninh gux daaih nyanc mienh aqv. Biouv faaux. Meih faaux jiex maengc nzaaux maiv longx aqv. Wuov mbuo gorngv faaux jiex maengc naaiv, faaux gorngv faaux qaqv go daaih aqv. Gorngv waanc gorngv mbuo yie liuz daaih gorngv faaux jiex maengc hnangv yie hiuv faaux haaix, maiv nangc oix nyanc aqv, maiv gorngv. Yie jaa geh jienv nimc kouv kouv zuqc maiv, mbuo ganh nyanc aqv maah, maiv nangc. Yaac gorngv haaix gorngv zoqc daaih. Mangc jienv duqv nyanc aengx tauv domh qiex. Yie ziqv jiex maengc bung wuov. Nyei zanc mv daaih cangv haaix nor dorngx zoux gauh hnyangx ziqv aqv. Aengx mingh oix jienv ziqv yie dongh mv ziepc. Mbuo aqv dauh zueiz yie nyanc nzaangc hnangv. Aa yaac, yiem aqv dauh mv deix orv mv gaengh faauv liuz mingh orqc. Mbuo naaic laanh zanc naaic, gaengh naaic. Orqc, maaih jiex jauc naaiv. Mbuo haih maaih aqc orv ni. Daaih daaih daaih. Oi, njiec mbenc aqc mbenc. O, biaav hunx naaiv kamv zuqc. Gaengh zorqv mbuox sortv. Gaengh aqv duqv aqv. Mbenc longx naaic. Yie baav mv bieqc, bieqc yaac muotv gorn nor. O, jiex jangx mv zieqv duqv benx mv benx aqv. Mv benx. O, naaiv huv nor ni. Dapc mv cuotv hnangv gaeqv. Wuov ndorm naaiv jangx duqv, gorngv ndorm naaiv zien mv benx lorqc. Mv lorqc, naaiv mbuo doqc siepv deix nyei, maaih mienh daaih mbuo zuqc biaux nyei mbuo. Yom, zoux yaac siou. Mv gorngv yom nyei deix yaac. Oi, gorngv zoux. Gorngv hnoi maiv haaix naaiv daaih dorh naaiv daaih ziqv naaiv gaax. Orv yaac maaih, jaaux yaac maaih. Oi. Meih tengx ninh, lorz ga'naaiv gaax, nyanc mv bun jiex nor loh. Kuv aqv. Meih tengx naaic ga'naaiv. O, laaix duqv ninh mv gaengh nyanc mbuo nyei orv oc. Mv gorngv yie ndortv jiex nor aqv. Mv lorqc, ga'naaiv nyanc nyiemz lorqc, mbuo mv haiz jauv mv gaengh zuqc. Ga'naaiv mv deix orv mv deix zuqc oc. Ga'naaiv jangx dauh naaiv, gorngv mbuo nyei jangx nyanc liuz. Mbuo hnangv buatc zorqv duqv za'gengh, liemh ninh ziqv nyanc nyei hnangv. Mbiaatc gauh. Nziex mv mbiaatc, mbiaatc liuz mv an jienv naaiv bun mbuo nyanc aqv. Deix nziouv bun mbuo. Zuqc kai nqaengc mienh. Mv nyanc mbungh laac.